di mata sangku sinan kaba malam Ilya mudia onde garo baro baro kini koyo di bawah kasemen padang duo tigo angko kini dijago 23 alun adonan punyo iyola aduh lah keluar iyo disambuang batu kini yang ini saku tadi sama-sama yo sadang di awal tuntuangan malam gala bapak sojua badolah ramu di dalam dado nan indah kunjuang rado jiko salusin ayam di kandang petang dihampai musa si duo bale ayamnya hilang duo bale disilang sama-sama yang tahu lagunya cincin permato di jari mani baik kejo timbago adek pandai malenggokan nampak bah kilau juo hati jo jantuang hangu adek pandai membawakan nampaknya sanang duo ranggae onde jalan batungke aku sambilan bale kini iyo nandape sambilan bale tolong coret sakete onde bacaka singo nando macan 58 adia 58 nada onde singkara danau di Solo meninjau pariwisata awak yo ranca aco tagijau iyo tio sabanta silapan bale angko kalua lapan bale di sana yo lapan bale alun bapunyo sambung batonyo dulu cincin permato di jari mani baik kejo timbago adek pandai malenggokan nampak bakilau juo hati jo jantuang lahangu adek pandai membawakan nampaknya sanang duo iyo malenggo gadi kumpulan marantau ke kota Medan si ampe lapan kini bajalan ampe puluh salapan jiko di Medan ke Batang Toru basimpang ke beras tagi silapan satu angko mananti 81 diisi cincin permato di jari mani baik kejo timbago adek pandai malenggokan nampak bakilau juo hati jo jantuang lahangu adek pandai membawakan nampaknya sanang juo. Oke cokinya 8 balik hah? Oh 81 iya tambah liat bang
81, 50, 42, 20 dan 18 betul satu baris. Sebaris lain angka 1, 22, 55, 65, 75. Oke bang. Kuat bang? Abang apa idon bang? Alu, lenda, bukan mando idon lo bang. Oh pembayannya mana? Ailah. Wah. Beko bang bagi lah jangan bang jadi idon ni bang. Iya. Oke.